Nannut inoqarfinnut qaninngortarnerat ajornartorsiutaavoq. Nannut tassallu amerlinerisigut nannut inoqarfinnut qaninngortartut ikilisarneqarsinnaasut piniarnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Nunatsinni inummik pisaqartoqarnerani iliuutsit sukaterneqarnerani toqunneqartarnerat taanna isumaqarpunga inissisimaniittussaasoq. Aluukkut tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Royal Arctic Linep Aalborgillu umiarsualiviata siunissami suleqatigiinnarnissaat pillugu isumaqatiginninniarnerit maanna unittooqqasut sumik tunngaveqarnersut illuatungeriinniit assigiinngitsunik nassuiarneqarpoq. Royal Arctic Linep Aalborgip umiarsualiviatalu isumaqatiginninniarneri siorna oktoberimi aallartinneqarmata suliffeqarfissuit taakku marluk 2025 tungaanut suleqatigiinnissamut nutaamik isumaqatigiissusiornissaat anguniarneqaraluarpoq. Kisiannili tassa isumaqatiginninniarnerit maanna unittooqqapput, tamannalu illuatungeriinniit assigiinngitsumik nassuiaatigineqarpoq. Aalborgip umiarsualiviata pisortaata Claus Holsteinip KNR-imut oqaatigaa isumaqatigiissutissamut nutaamut atatillugu Aalborgip umiarsualiviata sutigut tamatigut ajunnginnerpaamik angusaqarusussimagaluartoq. Paasisinnaanagulu sooq tamanna RAL-imiit isumaqatigineqarsimannginnersoq. RAL-ip pisortaa Verner Hammeken tamanna pillugu ima oqarpoq. Der har været en forhandling om, hvordan 2022 kingorna suleqatigiinnissatta qanoq ittuunissaa pillugu isumaqatigiinniaraluarpugut. Isumaqatigiinniarnitsinnili illuatungerisatta uagutsinnut piumasaqaatiminnik oqariartuutaat sakkortuut akuerisinnaanatigit. Maanna isumaqatigiissutaasoq 2020-llu tungaanut atuuttoq, 2022-llu tungaanut atuuttoq malillugu RAL-ip assartuussinermini Aalborgip umiarsualiviata minnerpaamik 75 procentit angullugit atortassavaa. Inatsisartunut ukioq manna qinersissaagut, tamannalu pitinnagu partiit Inatsisartunut sassartitaqarusuttut atsiornermi katersillutik ulapipput. Maannalu Atassut Vittus Qujaukitsillu partiia Nunatta Qitornai atsiornernik katersereerlutik tunniussisimasut Sermitsiap allaaseraa. Inatsisartunut qinigassanngortissinnaanermut atsiornerit 942 innuttaasuniit pisariaqartinneqarput. Partiillu taakku, eqqaaqalaassavara, 942 innuttaasuniit pisariaqartinneqarput. Partiillu taakku marluk maanna katersoreersimaleruttorpaat. Qinersinermut ataatsimiititaliap allattoqarfiata Sermitsiamut uppernarsarpaa atsiornerit tigusimallugit. Atsiornerillu tamarmik atorsinnaanersut maanna misissuleruttorlugit. Partiit atsiornernik katersisut pingajuat, tassa Michael Rosingip partiia suleqatigiissitsisut suli katersivoq. Inatsisartunut kingusinnerpaamik novembarip qaammataani qinersisoqarnissaanut qinigassanngortissinnaajumalluni. Partiimik pilersitsisoq Vittus Qujaukitsoq tamassa. Qujan. Vittus, sooruna atsiornerni taamatut imaluunniit partiimi soorunami taama pilersitsinissaq pisariaqalersimasoq? Tassa nunatta killiffia eqqarsaatigalugu naalagaaffinngoriartornera nunatta pimoorunneqanngilaq, aamma nunatta oqartussaanera susassaqarfimminut innuttaasunullu arriippallaamik taanna ingerlasoq illuatungilerlugu tassa partiimiit naalagaaffinngornissarput pillugu suliniarneq pisariaqalersimammat partiimi pilersitsilerpugut. Partiit allat susinnaannginnamik? Tassa maannamut namminersornerup killiffiani ukiuni 40-nngungajalersunit namminiileriartornerput ingerlasoq isumaga malillugu arriippallaamik timitalersorniarneqarpoq, aamma ungasippallaarpoq nunatta nammineernissaannik suliniartoqarnera, tamannalu isumaqarpunga innuttaasut kissaataannut uniuinerusoq minnerunngitsumik nunatta ineriartortinneqarnissaanut kinguarsaatitut allaat oqaatigisariaqalerluni. Ilissi taava qanoq ilillusi angussagassiuk? Tassa inuiaqatigiittut aaqqissugaanitta minnerunngitsumik kommunit namminersorlutillu oqartussat susassaqarfiisa akornanni innuttaasunut kiffartuussineq sullissinerlu oqinnerusoq pisariinnerusorlu taanna angorusupparput taavalu alloriarnissamut naalagaaffinngornissatsinnut piareersarneq taanna ukiuni qaninnerni pisussatut taanna anguniarlugu suliniutigaarput. Taannaannavissua anguniarpisiuk, taassuma saniatigut suut anguniarpisigit? Tassa innuttaasut atugaasa pitsanngorsaaffiginiarnissaat aningaasarsiornikkut nunatta isaatitsilernissaa suliffeqarfinnillu nutaanik pilersitsiortornissamut aporfissat piiarnissaat akileraarutit appartinnissaat allarpassuarnillu innuttaasut atugaanni pitsanngorsaanissaat minnerunngitsumik oqartussaaqataanerup kiffaanngissuseqarnerup pilluarnerullu aamma innuttaasunik tigussaasunngorlugu atugassaqartitsiffiunissaa taanna anguniarparput. Taakkuuppassuit eqqartukkatit ukumi aningaasammi arlaatigut eqqartornikuuisigit? Soorunami isaatitassanik aningaasanik periarfissanik ammaassinissarput taanna anguniarsaraarput aamma qineqqusaarnissami allanik oqariartuutinik soorunami susassaqarfippassuarnik innuttaasut atugaanni kalluisussaammat anguniagaq taanna erseqqissuliornissarput anguniarsaraarput. Partiimi pilersitsisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq takkussinnaagavit. Qujan. Kunngikkormiutut ataqqinassusilik Prinsinnerik Puammini saamerlermit sinuneqalersimasoq nakorsaniit paasineqarpoq. Kunngikkormiut taama paasissutissiipput. Prinsinnerik Rigshospitalip puakkut nappaatilinnut misissuiviani misissorneqarluni januaarip 28-anili uninngalerpoq. Sinunerli qujanartumik naviananngitsoq paasineqartoq kunngikkormiut attaveqaqatigiinnermut immikkoortortaqarfianiit nalunaarutigineqarpoq. Uku inuusuttut pingasut maani kanalimi, raatiukkut, internetsimilu inuit naapittarfiini malinnaavigineqarsinnaanngulerput. Hej. Hej, uanga Mette Pedersen. KNR-imi inuusuttunut inersimasuunermut ikaarsaartunut oqalliffimmik nutaamik kassormik taaguuteqartinneqartumik pilersitsivoq. Malu Pedersen Eqaluk Høegh kassormi saqqummiisuussapput. Nutaatut inuusuttunullu naleqquttumik oqallitsitsineq pilersissallugu. Siullermik Facebookikkut videonik oqallisissianik ilioraassassapput. Sapaatip akunneri allortarlugit marlunngornermi raatiukkut oqallitsitseriarlutik sisamanngornerani TV-kkut aamma oqallitsitsisarumaarlutik. Ilumut malinnaalluarisi oqallilluarisilu, tassaavugut uagut Kassoq. Takuss. Bye. Upernaviup nunaqarfiani Tasiusami ataasinngormat innaallagiaarukkaluarput. Illorpassuilu oliefyrimik kiassarneqartut issersuarmi kiassarneqarunnaaraluarlutik. Qamittoorneq innuttaasut innaallagissamik atuivallaarnerat kingunerisaanik tunngaveqartoq Nukissiorfinniit nassuiaatigaat. Tasiusami innaallagiaaruttooqattaarneq innuttaasut decembarimili misigisarpaat. Ataasinngormalli ajornerpaammat nalunaaquttap akunnerpaaluini nunaqarfik unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit unnuakkut marlup tungaanut innaallagiaqanngilaq. Illorpassuit oliefyriinnarmik kiassaateqartut kiassarneqarsinnaajunnaarput Tasiusarlu 25 sinnerlugit issippoq. Soorunami issittassuugut iluani. Una taasinnaasunik neqqatigut atuiniarsariaqaagut. Killivit, aneriitilli, taamatut kiisaatit quliutartut, atallugu illit kiisaarneqarput. Tasiusami innaallagiaarunneq innaallagissap aqqutaanik siammarteriviup ajutoorneranik tunngaveqartoq Nukissiorfiup pisortaanerata nassuiaatigaa. Jamen, det har vist sig, da vi kiggede det nærmere efter sig. Misissueqqinnitsinni paasivarput innaallagissamik atuisut atuinerisa siammarterivik pissusissamisut ingerlatikkunnaaraat. Tamannalu innaallagissap aqqutaani assoroortitsilermat innaallagiaarunnermik kinguneqarpoq. Nunaqarfinni innaallagissamik atuineq allanngortoq soorlu kiassaatit innaallagiatortut atugaanerulersimasut Nukissiorfinni immikkoortortami avannaani ingerlatsinermi aqutsisup maluginiarsimallugu KNR-imut oqaluttuaraa. Tamannali kisitsisitigut takuneqarsinnaanngitsoq Nukissiorfiup pisortaanerata oqaatigaa. Sige, at når vi kigger på de seneste års energiforbrug i bygderne helt generelt, Nunaqarfinni innaallagissamik atuinerat qimerlooraanni takuneqarsinnaavoq atuineq allanngorsimanngitsoq apparialaarsimasorli. Taamatuttaaq Tasiusami ippoq. Mange år, så har forbruget været nogenlunde jævnt, altså uændret, og faktisk en smule faldende. Tasiusamili aamma nunaqarfinni allani innaallagiaruttoortoqaqqinnginnissaa anguniarlugu Nukissiorfiit misissuipput. Det vi gør, det er, at vi kigger på vores net. Innaallagiaruttooqqinnginnissaq anguniarlugu nunaqarfinni innaallagissap aqqutai pissusissamisoornersut kiisalu eqqortumik katiterneqarsimanersut misissussavagut. Ingerlatsinermi suliaqarpugut, pisut periataarsinnaasarput, pitsaanerpaamillu iliuuseqarfiginiartarpagut, aamma suliassarput naammassisinnaavarput. Ilanngutassiap aallartilaarnerani oqaatigivara atuivallaarnerup kingorna innaallagissat akornuteqalersimasut, kisianni imaappoq atuinerup kingorna atortut pissussamisoorunnaarsimasut. Nunaqarfinni innaallagiaq atorneqartoq sinningaatsiarlugu innaallagissamik atorneqarsinnaasumik piareersimatitsisoqartoq Nukissiorfiup aamma oqaatigaa. Tasiusamilu generatorit pingasuusut innuttaasut innaallagissamik atuineranut inorsanngikkaluartut aamma oqaatigaat. Nannut inoqarfinnut qaninngoortartut ajornartorsiutaavoq. Nannullu qaninngoortartut toqunnagit qimaatinneqalernissaannut suliniutit WWF-imiit ujartorneqarput. Akerlianilli piniarnermut Naalakkersuisup nannuttassat amerlanerisigut nannut inoqarfinnut qaninngoortartut ikilisarneqarsinnaasut isumaqarpoq. Nannuttassat tamakkerneqareeraangata inoqarfinnut qaninngoortut qimaatinniarnagit toqunneqartartut amerligaluttuinnarnerat nanoqarpallaalersimaneranik pissuteqartoq Naalakkersuisunut ilaasortaq isumaqarpoq. Tassa nannut amerlavattaarnerani taanna tunngaveqarsorujuara uanga. Baffinip kangerliumanngani Qaanaallu eqqaani nannut amerlassusaat Pinngortitaleriffimmiit siorna saqqummiunneqartut naapertorlugit Baffinip kangerliumanngani nannut 2800-nik amerlassusilerneqarsimapput. Qaanaallu eqqaani 360 nalunaarsorneqarsimallutik. Tunumi Kujataanilu misissuinerit suli naammassineqanngillat. Piniaqqusaanngiffiisalu nalaani inoqarfinnut qaninngoortartut qimaatinniarnagit toquinnarneqartarnerat pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffiut WWF-ip erniminartoqartikkaa Qanoruumi marlunngormat saqqummiupparput. Man bør først forsøge at skræmme dem væk. Siullermik tupatsillugit qimaatinniarneqartariaqarput. Nanormi piniaqqusaanngiffiani aallaaneqarluni toqunneqaraangat tamanna pisassiissutigineqartunigit ilanngaatigineqarneq ajorpoq. Tamannalu nungusaataanngitsutut taaneqarsinnaanngilaq. Naalakkersuisunulli ilaasortaq taamak isumaqanngilaq. Nunatsinni inummik pisaqartoqannginnerani iliuutsit sukaterneqarnerani toqunneqartarnera taanna isumaqarpunga inissaminuuttussaasoq. Nannut pillugit nalunaarut 2005-imili atuuttoq suli ulloq manna tikillugu atuuppoq. Nannuttassalli ukiumut 156-iusut amerlanerulersinnaasut Naalakkersuisunut ilaasortaq isumaqarpoq. Nalunaarutillu nutarterniarneqarnera massakkut suliarineqarmat nannuttassat qanoq amerlineqarsinnaanersut Naalakkersuisunut ilaasortap akissutissaqartinngikkallarpaa. Nalimmassarneqarnissaa tikinnikuuarput suliarivarput. Taava tassani politikkikkut Naalakkersuisut nalunaarutissami suut allannguutit akuerisinnaanera apeqqutaassaaq. Nannuttassat tamakkerneqareeraangata nanoq inoqarfimmut qaninngortoq inuup inuuneranik navianartorsiortitsisutut nalilerneqaraangat aatsaat toqunneqarsinnaasarpoq. Sydafrikami Cape Townimi innuttaasut erngup amigaataanera pissutigalugu imertartariaqartarput. Afrikap kujataani illoqarfimmi 3,5 millioninik innuttaqartumi Cape Townimi ukiuni hundredeni aatsaat taama annertutigisumik panernersuaqarpoq. Ukiullu pingasut missaanni siallerpiarsimanngilaq, sumiiffimmilu aprilip 16-iat tikitsinnagu siallersimanngippat illoqarfimmi ruujorinit erngup ingerlaarfii matuneqassasut pisortanit ilisimatitsissutigineqarpoq. Aatsaallu sialleqqereerpat ammaqqinneqassallutik. It's a bit tough. Sakkortulaaqaaq. We all need the water. Imeq tamatta pisariaqartipparput, inuunermut aallaaviuvoq. Pisussat aggersut malittariinnartariaqassavagut. Inuup ataatsip annertunerpaamik ullormut 50 literit atortassagaa pisortanik kaammattuutigineqartoq dr.dk allappoq. Londonip avannaatungaani moskiip silatinnguani biilit varevognit atorlugit angut 48-nik ukiulik saassussisimasutut pineqaatissinneqarpoq. Saassussinermi angut 51-inik ukiulik toquvoq, inuillu 12 ajoquserlutik. Angut pineqaatissinneqartoq musliminut akeqqersimaartuusoq eqqartuunneqarnerani unnerluussisussaatitaasumit ersersinneqarpoq. Pineqaatissinneqarneralu pissusissamisoorsuarineqarpoq. I definitely feel that justice has been done. Eqqortumik iliuuseqartoqarpoq. He stood trial. Eqqartuunneqarpoq. Pinerluutigisimasani tunngavigalugit pillarneqassaaq. Piffissamilu naapertuuttumik parnaarussassanngortinneqassalluni. Tamannalu neriuutigiinnarsimasinnaavarput. Eqqumiitsuliortoq Paninnguaq Lini Jensen Qaqortup katersugaasiviani maanna saqqummersitsivoq. Taassumalu saqqummersitsinermini qanga siulitta upperisatoqaat, soorlu uumasut naasullu kinaassuseqarlutik piginnaaneqarlutillu tarneqarnerat ersersinniarlugu nassuiaavoq. Hej. 27-nik ukiulik eqqumiitsuliortoq Paninnguaq Lini Jensen Qaqortup katersugaasiviani saqqummersitsivoq. Takuinnarlugulu soqutigisai ersaripput. Taliani assaani kiinaanilu kakiornerit malugineqanngitsuugassaanngillat. Una isuma talloquteq, arnaq talloqutaa, taava katinnissaminut piareeraangat taanna kakiortittarpaa. Una qaanniiteq isumaqarpoq Malinamut ataqqinnissaq. Qalipakkallumi saqqummersitai timaanilu kakiornerit ataqatigiittutut taaneqarsinnaapput. Kakiorteqqaartalerama kitaamiut kakioriaasia atortukuluuara qalipaatigissi, maannakkut kisianni maskiinalernanga kakioriaasia atornerusarpakka inuit kakioriaasianni. Qanga siulitta upperisatoqaat soorlu uumasut, naasut, suulluunniillu tamarmik kinaassuseqarlutik piginnaaneqarlutillu tarneqarnerat saqqummersitsinermi ersersinniarneqarpoq. Qanga upperisarinikuusarput, ineeriaaserinikuusarput, ataqqinikuusarput, soorlu eqqumaffigitinnialaarlugit ima una saqqummiussinersanavara. Qangami siuligut upperisartik malillugu malitassarpassuaqartarsimapput. Upperisaq ulikkaarnikuugama, ineeriaasia upperisaq malinavillugu soorlu suna tamaat arlaannik pernarsimagaangani, pernagaa arlaannik soorlu nanorniaquap ullut pingasut nivingatittarpaat assersuutigalugu imaat inunngoqqinniassammat. Tarnit pitsaasut tarnipiluillu qalipakkani maluginiagassaapput. Saqqummiussinerni soorlu angakkuit ikiortui immaqaluunniit tupilaa immaqaluunniit tarnipiluit allat ilanngullugit saqqummiippakka soorlu aajumaaq amaagajatsilu. Soorlu tamakku uanga isumanni puigaasukuluunikuugama. Tarnipiluillu massakkut allaat pisiarineqarsinnaalersimasut Paninnguaq isumaqarpoq. Tupilaa maannakkut suli atugaasorujussuuvoq kisianni atugaasarnikuunera qimaavillugu maannakkut soorlu pisiassanngornikuuvoq aali kussussigaangani sakkortunerpaamik soorlu tupilamik tunisisarlutik. Siulitta upperisaat najoqqutaralugit qalipakkat siivit sinneqartut saqqummersinneqarput. Una sapaatip akunnera qaammatit marluk pingasut missaanni suliarivara kisianni qimalaartarlugu uterfigilaartarlugu. Eqqumiitsuliortulli kakiortinneri uterfigeqqeriarutsigit. Kakiortinnini tamaasa isumaqartippai. Assat uku Sassuma arnaanut ataqqinnissuupput toqut kingorna uanga tarniga eqqissiniassammat. Alutornavipput Paninnguaq Lini Jensenip qalipakkat Qaqortup katersugaasiviani saqqummersitai marsip aqqarngat ilanngullugu saqqummersinneqassapput. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani nutaarsiassiinitsinni saqqummiussinnaassagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.